Embaixadór Timor-Leste ba Estadus Unidus Amérika hateten, Timor-Leste seidauk autoriza nasaun seluk atu uza bandeira RDTL iha ró ahi sira. Hafoin atualiza servisu ba Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão segunda semana ne'e, jornalista sira konfirma ho Embaixadór Timor-Leste ba Estadus Unidus Amérika kona-ba informasaun ne'ebé mak fó sai husi média internasionál balun katak autoridade seguransa husi Estadus Unidus Amérika prende ró karga petróleu husi Venezuela ne'ebé uza bandeira Timor-Leste, tanba tenta atu hakat liu husi blokeiu internasionál. Nune'e relasiona ho informasaun ne'e, Embaixadór Timor-Leste ba Estadus Unidus Amérika konfirmadu seidauk simu informasaun kona-ba asuntu ne'e. Maibé diplomata ne'e esplika, to'o daudaun ne'e Timor-Leste seidauk autoriza nasaun seluk atu uza bandeira RDTL iha ró ahi sira. Embaixada Timor-Leste Estadus Unidus la simu informasaun mai husi Estadus Unidus katak sira kaer ró ahi ruma. Maibé ita-nia administrasaun ne'e hateten tiha ona katak buat fake. Se sira lori sira-nia rejistu ho bandeira Timor, entaun ne'e fake tanba ita la fó, ita seidauk fó bandeira ba iha ró ahi sira bele uza iha mundu seluk. I ha'u haree mós be informasaun mai husi Lloyd's, iha Londres nian, ne'ebé konfirma mós katak la'ós ita de'it, la'ós be bandeira fake ne'e ita-nian de'it, maibé iha Malawi, iha país barbarak, ke ema utiliza só para bele eskapa ba iha wainhira autoridades país sira seluk tuir sira. Entaun sira muda tiha be bandeira, tau ita-nia bandeira, mas ida-ne'e fake, ne'ebé ita-nia Estadu mós akompaña ida-ne'e, señór sira iha autoridades marítimas, ne'ebé ha'u hanoin katak insidente ida-ne'e sei la akontese tan, tanba ema barak akompaña iha mundu, hatene katak buat fake, i fake ne'e, buat falsu ne'e labele kontinua hatún ita-nia naran, no mós habosok komunidade internasionál, ne'e la di'ak. Ita mak fó lisensa, outra coisa, mas ita la fó. Ne'e hanesan ema pirata sira-ne'e, ema be uza arbiru de'it. Sala sira mak sala, la'ós ita-nia nasaun, tanba ita la fó. Ita seidauk fó autorizasaun ba ema para uza ita-nia bandeira iha ró ahi sira-ne'e. Ne'ebé ha'u fiar katak ida-ne'e autoridades marítimas internacionais sira mós tenke akompaña, tanba sira bele uza ita-nian, uza país seluk sira-nian, ne'e fake, fake ne'ebé ita, klaru ke ita preokupa, tanba sira utiliza indevidamente ita-nia bandeira, maibé ita-nia autoridade mós akompaña, ne'ebé iha mekanizmus iha ona ke sira utiliza para bele kontakta ba autoridade sira ne'ebé hala'o rejistu internasionál ne'e para dezmente buat hotu katak ne'e la'ós ami-nian. Tantu ida-ne'e hanesan insidente ida ke la di'ak tanba lori ita-nia bandeira. Maibé autoridade sira haree daudaun, trata daudaun asuntu sira-ne'e. Ita-nia autoridade sira-ne'e, autoridades marítimas, sira mak responsavel para emisaun de rejistus, ema fó autorizasaun para ema utiliza nia bandeira ne'e. Sira mak autoridade, sira ligasaun direta ho Lloyd's iha Londres, ho autoridade sira seluk ne'ebé ha'u fiar katak prosesu ne'e hanesan la'o hela. I ha'u haree tiha ona katak, ha'u lee tiha ona dezmentidu mai husi ita-nia autoridade sira. Ne'ebé é difisil situasaun hanesan ne'e ita evita, atu evita. Tanba ema barak ne'e hakarak utiliza sein ita-nia autorizasaun, lae. Ne'e fake news, i fake flag ne'e, bandeira ne'e ema mak halo, la'ós ita mak fó autorizasaun para sira halo. Diplomata ne'e mós hateten, to'o daudaun ne'e Timor-Leste ho Estadus Unidus Amérika iha relasaun bilaterál ne'ebé mak di'ak. Atu hateten de'it katak relasaun Estadus Unidus ne'e importante ba ita tebes. Ida, ita uza dolar amerikanu. Ita uza dolar amerikanu. I segundu, ita investimentu barak tebes iha Estadus Unidus Amérika. I ita hanesan laran solok wainhira relasaun ho Estadus Unidus, relasaun ida ke estavel. Ita relasaun estavel, ida relasaun ida ne'ebé ita iha respeitu mútuu. Hanesan embaixadór, ha'u iha Estadus Unidus, atu akompaña polítika Estadus Unidus nian, i naturalmente ke pozisaun embaixada nian, hanesan embaixadór, pozisaun ne'ebé ita-nia governu hasai desizaun do Conselho de Ministros, ou señór Ministru Negósius Estranjeirus, ou señór Prezidente da Repúblika, señór Primeiru-Ministru, sira hasai ba iha ba hanesan gia ida ba ami, para bele ami-nia asaun diplomátika ne'ebá ne'e bele tuir buat ne'ebé Estadu i povu Timor-Leste hakarak ba relasionamentu entre Timor i Estadus Unidus Amérika. Durante ne'e, Estadus Unidus Amérika apoia Timor-Leste iha área oioin, hanesan edukasaun, saúde no mós área sira seluk tan. Adairto Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.